posta aquele socorro. Go, no. Thank you.
Oh, First Capital Bank. ATM is good. ATM ni mene. Titakukasha. Munobino. Tikasha munobino. Oza opasuya. Kwambiri kwake. First Capital Bank mene. Madoro kwambiri bamai bano. Ainwa ake kila zitu. Zimene zizi. Sponsor so ai press. Yameno akura akura. Zimanya ndira kwambiri mene. Ngoso kuberekeza ibasi moto. So gare. Sekule makaundi First Capital Bank. Ndema fanza bullet wauza jani ba awakuonerawa. Mafanza bullet most kuri agana jao ali ku First Capital Bank. Ndipo sabora ndo wankuru. Akuri no sabira tuna sekule makaundi yano. Kandi mukasa kule tamangani. Sizopeka kwambiri zituzake. Segulira ndrama zingati auze ni. Ndrama yake zo chipa imambira 1000 mwapita. Yama sabora mene yo chipa 1000 mwapita. Yama sabora 1000. 1000 mwapita kwa basi. Osaka Iso ya. Kosa fura kwambiri. Video kama kosa fura. Manga star 1111 hash. Izo safura. Ndio kwina koma ngone nanu weka mu banga mwake. Kutsagura ba phone. Lazima tega zo safura. Chabwino. Mwana kwambiri ngwali mbikisa ora bwere mwa unyinji basi. Akasoso nali koko. Azikakuonera jani ana bwere azabangija First Capital Bank. Sindi lusoma support Manchester United. Ndijocho. Ndijocho kumene. Siringa danda uli. Singa gane timu ya team manager. Paulo Sebani kufa kwa. Simajitika. Simajitika. National Bank. Tidia keke. National Bank tidia keke. Paliza bwino. Apapo funika kuzamalizira so badi. Pompa. Taonaso kuti paliza bwino. National Bank. Zaka zingati? Unaona 40? Wow. Ndepaliza bwino azimai. Ona. Nani kasabato. Sabato tokongola. Wow. Radio mukaona aba bofunika kuyenderaso shop yake itimenei iri kutiko kuti anthu akupeze. It's in town by Odya Zache. That's opposite Hajj Latif. Wow. Yes, wow, so beautiful guys. Wapazi 8 size 8 kuti ulibe ilipo size 8 iyi. Uipeza size 9 ilipo.
size 10 ilipo, 5 polo ilipo, 6 ilipo, 7. My size onse alipo. Look at this. So beautiful. Kaguleni mapazi achene. Wow. This is beautiful. For trade fair hata kumene. Ukunde kulizo zoziteteza kumphepo tu mablanketi gona soba bwino mabedishiti awo ndi 100% cotton. Wow. Egyptian. Yeah, I know Egyptian. Yeah, it's 100%. So pano ngati ababa ni by Egyptian. Okay. That's the name of the boutique. Anthu akafuna ukupezani atha ukupezani kuti. Kameza roundabout. Chileka road. Okay. Chabwino. Ayi kulizokongola nditu. Zofunda izi musamve Juni. Musamve mphepo. Zitabwino zilimo zabwino zilimo nditu. Abaso ndikuona pali majezi. Arsenal yokongola. Dona niwene ikuonekera. Chifukwa chake tu anthu amagula majezi Arsenal. Arsenal ndi onaniso aodusa kuti Arsenal ndi bwanji. Yamaniyo palibe. Yamaniyo singapezeke lero. Lero baba niyo bamaronda palibe. Pali Liverpool, Manchester City. Liverpool yasowa. Not Liverpool yasowa, Maniyo yasowa. Zabwino zachimunatu. Zachibantengo. Ona ni masilipo nali pano. Azibambo. Osamongo enda ndichi kwaradi ayi. Bwerani muzachene azibambo muzachene. Akuti ndi bwanja amene. Amene orundi 55,000 Basi 55,000 55 basi okungolonsewo tengo abunoko. Wow. Ayi kuli zinthu zabwino azibambo pali makepe abwino decent malambatu awo osakwiya amaniwo osakwiya bwerani pali maochi awa zizipewa iti bwerani majinzi awo magolf shirt t-shirt umapezekera kuti inuyo Usman is a building, but Crazy Foods in Atlanta. Crazy Foods in Atlanta, yes. Tathokoza. Takunyandilani. Get inside and buy. Wow. You see that my bed sheet that white down. Yeah, that's 55,000. 55,000. Pure cotton. Yeah, pure cotton. Oh, thank you. Furniture. Home furniture. Baby stuff.
costumes. We do have got equipment as well that side. Where are you situated? At General Mall by Sana Complex, the old Universal Industry. Okay. Yeah. Thank you. Thank you. Sorry. Furniture. Wow. Chairs. Office furniture. Wow. Yeah, it's from Malawi. Malawi. Yeah. Wow. So beautiful. Wow. Where can they find you? Yeah, we're in Blanta. Opposite to the fair. Opposite Bagari. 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 Okay. Yeah, okay. I can take it out. Yes. Yeah, sure. Status Furniture. Yes, madam. And office suppliers. Yes. Where can they find you? We're in Planta, Everest House. The road that is close to the newly built Planta Police. Just almost opposite. Okay. Sure. But our factory is behind here by the police station because all this stuff we are manufacturing here. Wow. Yes, it's all important. It's all, only the chairs are important, but all the dressing tables, Wow. we are manufacturing this So beautiful. using the same technology which you find in South Africa or China. Yes, I have seen it. Yeah, sure. Congratulations. Thank you so Keep much. it up. wachiri kwa mtibulati kulino Dr. Michael Busy Usi akingakali kwa kufadi yankulendi anduna amene wa anduna ona zamalonda komanso ma industry matindo kuti inene pendwa ndeni kumoni ineyo mambo yoteni pia kwa minister ndula ndeni tabwino okay mwatandira ku trade fair ko zo mwambire ndeni mafari zokuri zone so imene chi polemekezeka chofunika bwanji kunkhani yolimbikitsa nkhani ya malonda tukamba chaka chino kuti makampani amene siaboma athandize polimbikitsa chuma cha dziko lino ndiye ndi trade fair imene yofunikira bwanji ndi nduna wanu muona lero kuti tikamba kuyendapo a National Bank athandiza makampani angapo kuti akhale ngati mafakiti simalonda chabe akuona kuti makampani aja akapanga malonda chabe koma azipangapo chipana kuti add value ku katundu wawo uja ndiye muona First Capital Bank, National Bank ndi makastoma awo angapo amene athandizira komanso makampani ambiri amene akupanga za makono ndithu za sola mkaka pali ena awo kwa market company akupanga mkaka wapo kuti oyamba malayi munomo company oyamba panga product milk malayi munomo mkaka waufa yoyambirira alipo apo ndithu ndipo isambiri kuti anthu aone zimene amalayi akupanga thenga linoyo komanso chomwe mudziwina kuti apa makampani akunja angapo kuchoka ku Zimbabwe, Ethiopia, kuchoka ku Mozambique ambiri ndithu ayinawo yani ulendo uno komanso chosangalatsa mtuna kuti chaka chatha kuna anthu 142 ma exhibitors chaka chinocho 186 pali 31% increase pamene anthu aonera kuti ayi chuma sibino Malawi muno
ya isisi kuyenda koma makampani amafactory ambiri akunkana kulabulirabe lero kuti yayi tikaonesere ntchito zathu trade fair nde izizi zosangalatsa kwambiri komanso kula kwambiri tilipikizoona kuti Malawi munomo tsogolo lilipo lowana nde mwafotokoza banduna galimoto for instance zoendera magetsi for the first time taonapo makampani angapo amene tukamba ngati yawo yopanga mkaka ya Malawi ya makampani zimenezi zotanthauza chani tikamakamba nkhani ya chidwi chanu ngati government olimbikitsa makampani amene sakutinena kuti unu mboona kuti boma lapereka environment yabwino kwambiri kuti amabizinesi apite chitsogolo kusonyeza kuti ndondomeko zopiteka aboma za business mafactory zikugwira nsewu ndi Amalawi atengepo phunziro ena amene amakayikira asamvere zokambakamba anthu social media kapena zindizi izi ndi umboni wogwirika ooneka ndi maso kuti pa nthawi imene anthu akuti zavuta makampani akunka nakulirakulirabe ndiponso ena iwo kubwera kuno kuti aonesere zopanga zawo nde ngati unduna komanso ngati boma mukutani sono kuti mwalimbikitse makampani amene apite patsogolo kwambiri tayika ndondomeko zambiri yoyamba ichitapanga mumali chitulesa katundu obwera muno Malawi ndi wina amene kuti prohibition notice akamaza mimbiri anthu izi ndizi chileso chimene chilipobe ndipo chikugwira ntchito ndipo chipangireni chileso chimene chija kampani monga Shoprite pakali panopa ikugula tomato anyezi masamba kwa Amalawi moti mkapita Shoprite kuja kumupeza katundu wa Malawi mutimo ndi ero tijaje kalipo pimene papa kupange added value ndiye kwa ine ngati nduna komanso tuna watu kutoka wambiri kuti ajakwera ati pasa environment yoti tigwire ntchito komanso ana business apite chitsogolo mwina pomaliza uthenga amene muli nawo kulimbikitsa a private sector Malawi muno Malawi pa nkhani yoti inu ngati boma mwafotokozamo muli ndi chidwi chokuti zinthu zili patsogolo nzokomwe kopanda private sector boma siyabe chitsogolo yake private sector ndimene ngati ichi achitukuko mdziko muno maiko onse private sector imene imachizikuluso ngachitukuko for development to go forward you need the private sector ndi kuwapeza makamaka mabanki atenge kuzimanisha banki Basic Capital Bank NBS banki ali kuno amene athandiza Malawi kuti apeze mpamba koma kuti ndi mpamba koma mabanki amenewa abwera ndi moto kwambiri thandizira ndipo lero lino kuonanso kuti yayi mabanki amenewa akuthandiza ndithu kuti anthu the private sector work together kuti no thandizire ma SMEs ma cooperatives apeze mpamba okwanira kuti no industrialization Malawi icheke yathokoza kwambiri olemekezeka kwambiri Thank you.